Setu istor Yann. Hag Yann oa ul labourer douar hag ur vuoc'h en doa. Nemet unan. Ya, evel get. Hag c'hwi oar petra zo posibl d'ober gant ur vuoc'h. Kaout laezh, evit ober... Amann. Amann. Koaven. Fromaj. Koaven. Koaven. Koaven, ah ya. Fourmaj. Fourmaj, yaourt. Hag ivez, bon, moaien zo da eskemm un tammig al laezh gant unan a ra bleud evit ober krampouezh. Al laezh trenk ivez. Hag yaourt ivez. Hag met evit kaout un tamm kig ur wech an amzer ez aio Ian 'barzh ar c'hoad. Hag pejoù a oa du-se? Seizh pej. Hag gant ar pejoù oa posibl tapout loened gweñv. Lapined, gwe, ya. Peseurt lapin? Oh, lapin pe... Ar c'had. Ar c'had. C'had. Louarn, martrez. Oh, n'eo ket mat da zebriñ. Ya, n'eo ket mat. Mais bon, ma n'eus ket trawalc'h, gwelloc'h eget netra. Neuze, un devezh e tuni Yann, hag e sell dre ar prenestr hag savet e oa an heol. Un devezh kaer. Aet eo 'barzh bon, er-maez eus ar gambr hag bez e oa ar kegin ha du-se e oa nemet un daol, ur gador hag ur chiminal. Digoret he deus an nor. Petra oa? Ar vuoc'h a oa gourvezet war al leur. Klañv e oa ar vuoc'h. Petra emaon o vont d'ober bremañ? Ya, met ah, n'eo ket posupl. Ezhomm 'm eus d'outi. Bon, klask a ran goro anezhi. Laezh, laezh ebet. Hag n'eo ket mat da evañ kennebeut. Mont a ran d'ar c'hoad da welet ma'z eus un dra bennak 'barzh ar pezhioù. Aet eo betek an eil pezh, an eil pezh kentañ. Netra. Aet eo un tammig pelloc'h, betek an eil, netra. Bon, soñjet he deus, bon, 'meus ket chañs, hirio zo un devezh fall. Hein. Mont a ran betek an trede. Netra. Ar pevare? Netra. Netra. Ar pempvet? Netra. Ar c'hwec'hvet? Netra. Pa eo erruet e-kichen ar seizhvet, en deus klevet he deus un trouz. Reiñ sikour din! Reiñ sikour din! Trouz ar mouezh a oa. Reiñ sikour din, mar plij! Ul loen a oa barzh ar pej, met ne oa ket ur loen e-giz ar re all. Ul loen gant kerniel, divskouarn hir, ur barv. Bihan e oa, ur c'horrigan e oa. Ur c'horrigan. Reiñ sikour din diouzhtu! Hag Yann a ouie ma eus un ur c'horrigan a goulenn un dra bennak ganit, ret eo ober an dra-se. Petra zo? Tapet eo ma droad 'barzh ar PG. Moaien 'vefe deoc'h sikour ac'hanon. Ha ya, evel-just, hag digoret he deus ar pej. Hag o korrigan zo aet kuit. Chomet eo Yann e-unan o soñjal met petra emaon o vont d'ober bremañ? N'eus ket n'eus netra 'barzh ar pej bremañ, ar vuoc'h zo klañv. Ha klevet he deus ur mouezh en-dro. Gortoz un tammig, a c'horrigan oa. Sikouret 'peus ac'hanon. Moaien zo din ober un dra evidout. Petra 'peus c'hoant? Ben me 'm eus c'hoant Ur vuoc'h kreñv gant ur vuoc'h yac'h. Sikouret 'peus ac'hanon, moaien zo din ober se. Distroet eo Yann betek an ti hag amañ e oa ur vuoc'h. Ur vuoc'h kreñv ha bleun a startijenn. Mouh! Oh! Laouen eo ar paotr, goroet deus ar vuoc'h, hag e oa ben, ur sailhad laezh, daou, tri, sailhad laezh. Laouen e oa ar paotr, hag aet eo da gousket. Met a-raok mont da gousket, en deus soñjet Yann, sot on, gwelloc'h e vefe goulenn daou vuoc'h. Div vuoc'h, oui, evel-just div vuoc'h e vefe gwelloc'h. Div vuoc'h. Bon, warc'hoazh ez an en-dro d'ar c'hoad. Hag diouzh ar mintin, en deus dihunet Yann an deiz war-lerc'h o sellout dre ar prenestr, hag koumoul a oa 'barzh an oabl, aet eo memes tra betek ar seizet pej, hag amañ e oa ar korrigan. Met ar korrigan a oa un tammig skuizh war a seblant. Petra 'peus c'hoant? N'on ket plijet gant ar dra 'm eus goulennet diganit dec'h. Me 'm eus c'hoant pemp vuoc'h. Sikoret 'peus ac'hanon. Moaien zo din ober se. Distroet eo Yann betek an ti hag amañ e oa pemp vuoc'h. Laouen e oa Yann o sellout ouzh ar vuoc'h-se hag goroet he deus ur vuoc'h ben, pemzek sailhad laezh a oa. Aet eo da gousket, a-raok mont da gousket he deus soñjet Yann, ah, sot on. Gwelloc'h e vefe goulenn evit ur feurm bras. Ya, gant traktour hag tud evit ober war ben, ar, parkej, ar parkeier, mekanik evit goro ar saout, robot tret. Neuze, warc'hoazh ez an en-dro d'ar c'hoad. An devezh war-lerc'h, Yann en deus sellet dre ar prenestr, glav a raio. Lakaet he deus he chupenn hag aet eo betek ar seizhvet pej. Hag amañ e oa ar c'horrigan. Treut e oa. Petra 'peus c'hoant? N'on ket plijet gant an dra 'm eus goulennet diganit dec'h. Neuze petra 'peus c'hoant? Me 'm eus c'hoant ur feurm bras ha tout a zo a yelo a zaio gant ar feurm-se. Petra? Robot tret. Robot tret, Mil buoc'h. kant buoc'h, Mil. mil buoc'h, hag trakteur, Implijidi. implijidi a bep seurt, ya. Moaien zo din ober se, sikouret 'peus ac'hanon Distreiñ a ra Yann er gêr hag amañ emañ an implijidi o lâr Oh, mais n'eus ket un tra d'ober, c'hwi peus bah, tout zo graet ganeomp, peus ket nemet mont da barzh an ti. Aet eo Yann barzh an ti ha gwelet he deus an ti oa kozh hag oh, n'eo ket gwir. A-raok mont da gousket en deus soñjet Yann Sot on, gwelloc'h e vefe goulenn evit Ur c'hastell. Hag ur c'hastell gant ur keginer evit ober ar boued. Petra c'hoazh? Homme cinéma. Ur skramm bras evit sell ouzh an tele. Un urzhiateur. Petra c'hoazh? Un auto, ur Porsche. Ur pe ya, ur telefon, ur pellgomz, ma gweler ya, ya, hag marteze ur, ur, un auto bras. Un jet privé. Ya, un ur c'harr-nij. Bon, warc'hoazh ez an en-dro d'ar c'hoad. Distro, dihunet he deus un devezh war-lerc'h, hag fall-kenañ e oa, oa an amzer. Tout ar wezenn a oa o fiñval, ur gorventenn a oa o tont. Moaien zo deoc'h sikour ac'hanon evit evit an avel. E kalz a trouz hein. Aet eo Yann betek ar seizhvet pej hag amañ e oa ur skorrigan met eskern a oa nemetken. Ket oh, ar c'hroc'hen oa peget ouzh an eskern. Petra eus oh N'on ket plijet gant un dra 'm eus goulennet diganit dec'h. Neuze, petra 'peus c'hoant? Me 'm eus c'hoant. Ar c'hastell hag un jet ha tout. Sikouret 'peus ac'hanon, moaien zo din ober se. Distroet eo d'ar gêr hag ar keginer deus lavaret oh petra 'peus c'hoant da derbiñ? Oh me 'meus c'hoant un tamm deus pep tra, krampouezh, ya krampouezh evel-just, ha pizza ha tout, champagn hag chistr hag chuk-avaloù ha tout. da kousket en deus soñjet Yann. Sot. Gwelloc'h e vefe goulenn bezañ an aotrou maer. Non, bezañ an aotrou prezidant. Ar roue a ya warc'hoazh ez an en-dro d'ar c'hoad. An devezh war-lerc'h deus dihunet Yann hag e oa fall-kenañ an amzer. Eo aet d'ar ZZP hag amañ e oa un dra 'barzh ar fank o klask neuial un tammig. Oh, petra zo? Ar rogan e oa goloet gant, gant pri. N'on ket plijet gant an dra 'm eus goulennet digant der. Me 'm eus c'hoant bezañ ar roue. Sikouret peus ac'hanon moaien da din ober se. Distroet eo Yann d'ar gêr, hag amañ e oa ar gazetennerien, ar ministroù, tout warc'hoazh, warc'hoazh, c'hoant hon eus komz ganeoc'h, warc'hoazh. Hag aet eo da kousket, met a-raok mont da kousket ne deus soñjet Yann, met sot on. Gwelloc'h e vefe goulenn bezañ mestr ar bed. Bezañ mestr an avel, mestr ar c'houmoul, mestr an heol, mestr an douar hag an dour, warc'hoazh ez an en-dro d'ar c'hoad. An devezh war-lerc'h, Yann zo dinet met an dra-se e oa kement a teñvaloù, teñval oa an oad, du-paot e oa an oad, aet eo betek ar seizhvet pezh hag amañ e oa netra. Pelec'h emañ ar c'horrigan? Sellet he deus tro-dro dezhañ, korrigan ebet. Ezhomm 'm eus dioutañ. Pelec'h emañ ar c'horrigan-se? Ha dreist-tout, gwelet he deus un draig 'barzh ar fank hag kerniel ur c'horrigan e oa. Kemeret he deus ar kerniel ar c'horrigan hag bev e oa c'hoazh ha digoret he deus ar e genoù un tammig. N'on ket plijet gant un dra 'm eus goulennet diganit dec'h. Me 'm eus c'hoant bezañ mestr ar bed. Distroet eo Yann er gêr, met ken skuizh e oa n'en deus ket graet netra nemet mont da kousket. Hag diouzh ar mintin, pa en deus digoret e zaoulagad, sellet he deus dre ar prenestr hag savet e oa an heol. An devezh kaer e vo. Distroet eo, aet eo 'barzh ar gegin hag oa nemet un daol, ur gador, ar chiminal, digoret he deus an nor. Petra zo? Gourvezet e oa ar vuoc'h war al leur. N'eo ket gwir. Klañv eo war a seblant. Redek he deus betek ar vuoc'h, klasket he deus goro anezhi, oh, n'eus netra. Oh, ba mont a ran da bas ar c'hoad da welet ma'z eus un dra bennak 'barzh unan eus ar pej. Ha setu fin istor Yann hag e vuoc'h.